بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor Rohingya bái boin, izzotdar mumin, muttaki, mujahed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú dase bái India, yánti añárar brother Mister Abu Majid sáb taraya Bormar mazé, Borma mulukor mazé, Borma frame mazé Min Aung Hlaing dase election goijjé de. Min Aung Hlaing dase Pathama tamada óiye de, dutiya tamada óiye de, tatiya tamada óiye de. Hín tin sáf gorí buzái dite de házara. Hé silsilar mazé mui diyan ekkán hotá, mocuwara ekká goittó somora mor báiyain. Honó ekkán golot óile maf gorí diba de eriya. Tóile aiyó báiye ki hoitó saá de ekká gorí fúni sai. Ehón zibá election hoiyaré, vote hoiyaré, zibá caiña gorér, ibá uggúa dhoóñr duhabazi, dhoóñr uggúa bottomisi. Mor báiyain, fura Borma frame tabbelungor am pablikor sáñte biyadobi, am Borma frame tabbelung beggúnor sáñte uggúa duhabazi. Ei Min Aung Hlaing hoóde íbaye cúru goijjé. Tóile añárar brother Mister Abu Majid sábe hoóde, hoóde Min Aung Hlaing edún faiyé vote, hoóde dutiya tamada edún faiyé, tatiya tamada maiyafua íbaye hoóde edún faiyé. Tóile héndilla tortibor sáñte vote faiyé, ehón caiña gorí di félaiyé, caiña gorí di félaiyé, mor muhtaram báiyain, ki hoi? Pathama tamada Min Aung Hlaing, dutiya tamada folana, tatiya tamada folana. Edún edún vote faiyé. Toi vote dibolla gólaiye de manúic ín honnán? Beggún hín Min Aung Hlaingor manúic. Toi Min Aung Hlainge manúic ínoré endilla gorí torbiya diyé de, tuáñra añáre vote edún diba. Ar zone folana dutiya tamada ite óibo, itare edún diba. Tatiya tamada diba pinnik olla loiye. Pinnik hoile no buziba bála. Ere ya dase Europe, America boi boi, héndilla aró oinno oinno dec ókkol boi boi mitin titin héçe goré de, héçe ranor kuñda ódde dehá fán gorí Ingrazor maiyafuain hodún kela de pinnik háibolla, kela háibolla no loiya. Kúci iri ekka ran tan dekíle kúci lage de iribo. Héndilla maiyafua íbare loiye diya Min Aung Hlainge. Min Aung Hlainge ze 400-500 manúic vote dibolla gólaiye, hín beggín Min Aung Hlaingor torbiya ola, Min Aung Hlaingor banaiya manúic. Títarare ki hoiyé de? Añáre 400 diba, 100 diba de dui nombor uggúare, 30 zone diba de tin nombor uggúare. Ó pinnik olla maiyafua loiye de íbare. Hín tortib kulaiye hale fit gorí batai di, lain thík gorí di manúic ín gólaiye. Ela golaiyóre óde óde hé motabe bút diyé. Ela hé motabe uitaré Min Aung Hlaingoré bút motabe president ek nombor potama president bana forer, tamada bana forer. Dutiya tamada uitaré bana forer. Tatiya tamada ibáre bana forer. Te indi begin banaiya gula bos zalem, tani zalem, tani zalem, in hudun fura koumore bái suk bandi duhabazi gori, zalemi gori bolla biliyare, ibá ki lodde? Niyas lodde mor báiyain. Bottomisi gori fura koumore dóngco gori felai bolla. Dase ki nam ho, ibá uggwá suk bander de. Te híinore añára engori fottí din translation gori diya. Hóbor gaba ende híin tuler, aró oinno oinno bái ende híin hoa hoi gorer. Faida an ki, laf an ki? Tuñí óile noóile Bangali kola, lakkere saken tuabbere kola, noóile lakkere saken tuabbere kola. Héçe añára translation gori dibar, Añára te gapin gorí dibar, añárattú honó hók uddá no bone. Zendilla Kabba Mici foribálla añárattú honó hók no bone, zendilla rifuji zaiyóre Moga cíkibálla añárattú honó hók no bone. Yían yó Bormár mazé Miya Online de asé, Pothoma Tamada óiye de híyan, edún bút faiyé, Dutiya Tamada óiye de fólana, edún bút faiyé, Tadiya Tamada óiye de kela ibá, pinnik ibá, edún bút loi. Híin añárattú hoibár honó laik uddá no, mor báiyain. Híin hoibár hítarar siyasotor mazé, hítarar de asé bottomisir mazé, Mog Bormar terroristor hókumotor mazé añárattú aá goríbar honó hók no bone. Kiyólla? Añáráre lákere sákin tuábbere kóla banaiyé dé, Bangali kóla. Añárar héen hoói, añáráre hé decót táilen sák añçu dóla félaiyé dé. Zená gorí, kotol gorí, mari félai, decóttu niyalai di félaiyé dé. Toi héndilla húdun añárar nirós nahál maincé, fólana, Pothoma Tamada, fólana, Dutiya Tamada, Tadiya Tamada, héen hoói hoói, sega fin goríbar mani gán ki, uddecco ki? Añáráre táiren sádi, táiren sádi añára keén goittám? Añára bardada suddú fisín Arkanor Ruáingga. Táiren sáiyo dil. Laitte harí loi Mog Borma terrorist dinúmaye join óiyaré añáráre mari hótom gorí Bangladecót foóñsai di félaiye. Baade añára translation gorá dóijji. Sega fin gorá dóijji. Ite hoóde Pothoma Tamada, ite hoóde Dutiya Tamada, ite. Añára híin forisoy loi ki goittám? Hítarar parliamentor mazé foittó din añáráre hótom keéngorí gorí félaibo de híyan. Foittó din 24 gónta plan banadde. E terrorist Miya Online tará. E Mog Borma terrorist iíne. Tarár parliamentor mazé foittó din mocora fas gorédde. Foittó din discussion gorédde ki hoó faro né? Arkanor osoli nosoli bacinda, mula mokong ar Rombai Pancammu Ruáingga, itaráre keéngorí añára hótom gorí félaiyum, duniyaittú añzai félaiyum. 24 gónta fikir gorédde. Héen húdun ducmon. Raza óile tuáñr ki óiye? Honó faida nái. Héndilla húdun ducmon. Bút faile, bút goille, eé? Tuáñr ki? Ze ducmone tuáñr mula hári félai, urai di féler, hé ducmone raza ódde híin añáttu translation goríbar, sega fin gorí dibar ki hók bone? Háre afsus. Óro giyé goi duwa. Óro ziín dorhar nái, ziín zorurot nái, héndilla blank hotá loi añára cómo fas gorí koumoré ór gorí di duwa. Ó Kabba Mici foraiyé fán. Hotá buzó né báiyain? Allah hefazot gorouk, Allah hedayot douk, añár Ruáingga koumor bái boinain beggúnoré sóiyi buz nosib gorouk. Jazakallah khair.